Bir daha sana oynuyor sayıyı bir dakika. Mıt Bu bir daha sizinle sana. Yehova Bibli sayı. Yo vadır. Ai văzut mătlă, cum me pane mâiliu. Se vrea noastră. Täna on inimesed kõik õiljuvad, vaata. Ärme seda sõna kasuta ära. Jumal teab, mida seal hakkavad õilju pärast. Oota, aga võtame siit keskelt lahti. Näiteks, kus on see õpetuse sõnad. Oh, uusi lähti. Tästä on nüüd palmid ka siin. Palsamid, palmid. Oota, aga ma tahtsin tegelikult lugeda seda, vaata. Kus naine rääkis asjas asja nagu siin. Muidugi, need on siin selles mõttes ingliskeelses Jehovakat omas isegi selle, et nad on, neid peab aitama, jah. Ma rääkisin selle, käisin vaad abipakkumas seal neil, mäletud. Ja siis on moodi, et nemad ei ole mulle üldse ühendust võtnud, Inglismaal pakkusin ja kõik, nad ei võta üldse ühendust. Ja see nagu täitsa häirib. Aga võtame selle 8, mis oli ei koha, võt tahti juba, et kus ta siin oli. 8. Nii. Ma olin juures, kui ta valmistas taeva, tõmbas silmapiiri vete peale, pani paika pilved ülevale, rajas sügaviku allikad, andis käsu merele, et selle veedi asuks üle ta korraldustest. Uus testament hakkab Markuse raamat. Kus kas? Markuse raamat. See on laulud, mis läksid ennäinud. Aga selles mõttes, vaata see asi... Siin on uus testament ja salmid. Vaata, ma annan sulle kohe selle, kus see teema on, kus on uus testament on, jah, see on on ka mingi testament. Aga see on siin niukene testament, et räägib ära sükse asja. Sul ei olegi kanepid siin vahel. Kais sõnele. Niimoodi. Õpetus sõnad, mitme siin olen, mis 7-8 või siin on huvitav, siin on jälle hästi konservatiivselt, nad pole sinna vahele pannud. Aga ühesõnaga, ta ütleb tarkuse väärtus ja põline olemus. Vaat, kus on nüüd, kus räägiti targasti, noh. Ega sa Aimarile piiblist ei rääkinud või midagi usust? Me rääkisime kõik see teemad minu arust. Aga ta ei kuulas. Minu arust rääkisime kõik see... Usu teema ei meeti. Minu arust rääkisime igast teemad läbi. See pärast, et see Peep tegi talle selgeks, et ma... Kus üles Aimar väike oli? Ta oleks saanud kirikuga minna Norrasse igale poole. Aga ta tegi sigaduse ja ma pidin saatma sinna. No vaseline aina. Sealt ta käis ka nädal lõputel, ma võisin ta peab ja kuule, aga see Peep rääkis, et kirik nii vist, et ei ole normaalne ja...